Despues di un contacto cu un ex mayor cu mi tabata tini, el a puntra mi si lo mi ta willing p'e Plan di Bario bin den parke doordat nan ta hendenan di futbol y nan lo tin gana di haya acceso n'e parke. Mi a bis'é cu e parke no ta den condicion optimal y ora el a dicidi di trece un grupo di hende di Plan di Bario di Prome Minister. Ora nan a drenta den e parke, e grupo di mayornan cu tabata presente a bisa Minister e ora di nos cura di scol, cu tabata den un situacion hopi, hopi, hopi malo mes. Y manera bo ta wak awe, tin hopi hende boluntario ta haciendo e trabou aki, cu ta un algo hopi, hopi bunita. E cura practicamente no tabata tey, tabata algo cu tabata hopi, hopi deplorabel. Y despues di 8 aña cu mi ta haciendo peticion, por fin mi por wak awe cu algo ta wordo logra. Y mi mester bisa, esaki ta un bendicion. Y mi ta sumamente contento cu mi ta wak asina hopi hende riba nan dia liber, ta bin traha pa un bunita causa. Pasobra nos ta un scol preparatorio y nos mester tin na prome lugar no e safety na e estado emocional so, pero tambe e safety den cos fisico, dus nan mester tin un lugar hopi sigur unda nan ta bini. Nos ta un scol di cuido y cariño, nos ta haci hopi cos pa otro hende y ami ta asina great cu awe mi ta wak e voluntarionan ta duna nos muchanan cuido y cariño. Nos cura tawata di waya, e tawata tin yen di buraco. Awor aki nan ta bay lant'ele cu bloki, haci un level cu otro cura cu ta tey caba di bloki, anto riba dje nan ta pone waya, nan ta bay drecha nos porta di scol, cu nos por bolbe cera na lock, paso practicamente e ta un cura cu tur hende ta tin acceso na ne, no hende so, pero bestia tambe indesea. El a impress mi como wak ta trahando, mi no a spera esey. Anto mi a priminti tambe cu ainda trabou no a caba, di un siman nan no ta bay caba cune, cu otro siman lo nos lo ta presente como scol tambe. Anto purba di nivela e cura, den durante ora di scol nan ta bin pleistere y otro siman nan lo bin werk af, dus verf, sorry, pone tur e loke nan mester pone pa leveren af. Bo mira cu awor aki actualmente nos ta nivelando e vloer abou, so e no ta level. Anto awor nos mester kita tur e tubonan bieu, cambia, drecha welder. Actualmente awor aki nos pone prome careda. Prome careda, y despues nos pone e pilarnan, y despues den pilarnan nos cuminsa yena e blokinan. Pero bo ta mira basta trabou y nos ta purba haci den un dia. E situacion di tubonan ta na werki. Nos mester como bo mes ta wak muchanan ta corta nan welder di nobo, tin pida di nan ta pone erbij pa extend, anto ariba tambe e parti nobo mes. Men ta cay den e pilar, cu ta mas forsa. Actualmente cura ta bay mester bay cuater careda di bloki, anto ariba nos ta pone waya pa circulacion di biento pa scol mes pa muchanan no tin calor, no?